الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج إسماعيل البنجري، إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الله، خصوصا إلى روح قطب العلوم محمد بن محمد بن محمد الغزالي، إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذنوب علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النية يا رب الأرباب، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 28 paling bawah. Ini kisah manjaga mata. Seandainya, jar sidin, engkau tidak memejamkan mata engkau, tidak menjaga mata engkau dan melepaskan kekangannya, engkau akan memandang kepada sesuatu yang tidak bermanfaat, nang kadada gunanya. Fala yakhlu, maka itu tidak ada, tidak akan kosong daripada mata engkau itu akan terjatuh karena pandangan kepada sesuatu nang haram. Lamun sengaja, dosa besar jar sidin. Nah, kemudian sambungannya, nang halaman 28 paling bawah tadi, wa rubbama, dan kadang-kadang jar sidin, ta'allaqa. Itu ta'allaqa lah, kada taghallaqa atau kada. Jadi huruf ghain titiknya diganti lawan ain haja. Wa rubbama, dan kadang-kadang, ta'allaqa qalbuka. Ta'allaqa itu tetap memperhatikan lah, qalbuka, hati engkau. Asal kata ta'allaq, ta'allaqa itu bergantung. Maksudnya tapikirakan kena. Bidzalika, dengan sebab memandang nang haram tadi. Karena di hati barikit, jadi di mata malihat, hati kaganangan tarus dah. Napa yo nah? Mun bagi lelakian nih lah, itu nang biasa nang diharamakan itu adalah memandang nang di Quran itu disebutkan apa ya? Zuyyina linnasi hubbus syahwat minan nisa. Itu kebiasaan ta. Zuyyina linnas, dihiasilah manusia itu, apalagi laki-laki nih. Kebanyakannya hubbus syahwat. Syahwatnya tuh senangnya ke mana? Minan nisa. Bibinian, Pak. Ini mengakui kada mengakui, sadar kada sadar. Maka itu di pamulaan nang disampaikan Allah Ta'ala tuh, minan nisa, hubbus syahwat minan nisa wal wildan, kata-kata sambung tuh. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin, ya katalah, wal banin wal qanatiril muqantarah minadz dzahab wal fiddah. Jadi nang pertama urutannya kebiasaan itu adalah syahwatnya kepada nisa, perempuan. Sesudah itu susunannya hanyar kepada wal banin, anak. Syahwatnya teh. Maksudnya senang lawan anak. Karena kasasayangan urusan akhirat kada terpikirakan maksudnya itu. Kan kena tapandang oleh mata nang haram tadi sudah hukumnya, kena pulang mbah itu pang napa? Kena ada kesannya tapikirakan pulang. Hayal, berfantasi. Maka fatahlika atau fatahliku, maka engkau akan binasa beserta kaina orang-orang nang binasa. Kan taumpat calaka kaina gara-gara napa asalnya? Gara-gara pandangan mata. Kada sakadar mata haja sakalinya tapikirakan di hati pulang. Nah, illam yarhamillahu, nah, kecuali kalau lah itulah, jikalau tidak mengasih sayangi Allah Ta'ala lawan engkau. Lamun kada disayangi lah barang, calakanya kan ya. Nah, cuman kasih sayang Allah Ta'ala itu sabaqat ghadabi jar lah. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Sesungguhnya jar Allah Ta'ala, kasayanganku itu nah, sifat kasih sayangku tuh lawan hambaku tuh, itu mendahului sebelum aku murka, sebelum aku sarik, sudah sayang mendahulu. Kita lawan anak tuh sayang kala, sayang. Anak pang salah sadikit dimaafi aja. Malahan kasalahan nang fatal bisa dimaafinya aja kita. Karenanya sayang badahulu. Lain orang tuh muar badahulu. Sadikit salah lah barang, behimat bamamainya. Kan balain kala. Maka Allah Ta'ala tuh jar kasih sayangnya itu malabihi seluruh makhluk Allah Ta'ala nang sayang lawan makhluk nang lainnya jua. Contohnya mama lawan anaknya teh. Itu kaya apa sayang mama tadi lawan anak. Nah, Allah Ta'ala sayang lagi lawan hambanya. Kaya apa kita mun misalnya mamisah anak ayam nah hanyar mamacah tuh, hanyar turun di tanahnya kita pisah, kaya apa dipatuknya kita padahal hari-hari mamakani inya nang nyata-nyata tuh, yaitu disambarnya. Kanapa inya kada handak dipisahkan lawan anaknya, sayangnya tuh. Kan Allah Ta'ala sayang lagi. Nang padahal tuh jar lah seluruh sifat kasih sayang nang ada di bumi ini adalah cuman satu juzuk diberi Allah Ta'ala dibagi-bagi gasan kita. Kan kaya itulah sakalinya. Nang lawan Allah Ta'ala pang banyak banar lagi. Jadi kita nih itu pang minta kasih sayang Allah Ta'ala aja lah kita. Mun kalakuan luar biasa salahnya udah. Mun tingkah maksiat tarus. Tapi nang ngaran Tuhan panyayang tuh, cuman jangan jua berharap aku mahadang kasih sayang Allah Ta'ala, jangan jua, itu ngarannya marjiah, ngarannya kena. Artinya nang larang tadi tetap dijauhi, nang mana gawian nang disuruh tadinya tetap digawi jua. Nya orang marjiah tuh kaya itu, baamal kulir tapi handak masuk surga, itu marjiah ngarannya. Angan-angan kuat, tapi kerjaannya kadada. Falaqad ruwiya annal abda, maka sesungguhnya telah diriwayatkan bahwasanya seorang hamba, la yanzuran nadrata, sungguh dia memandang akan satu kali pandangan, yanwalu, yang menutupi, fiha, padanya tadi, qalbuhu, hatinya. Jadi hatinya ini kada senang tapi mata tajanaki. Mati ini kada, hati inilah kada katuju, tapi mata manjanaki nah. Ada nang karancakan itu kada, mata pina kada katuju tapi hati padahal handak. Nah, itu ngarannya ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Pina indah manjanaki padahal supanan lawan kawan di higa banar ai. Hati handak. Itu ngarannya ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, jar Qurannya teh. Ada ini kada, ini hati ada memang kada handak tapi mata tajanaki. Ini kisah nang kesalahan di mata nih kisahnya nih. Manjanaki kalau handak janaki, manjanaki kama yangalul adimu, sebagaimana kaina menutup al adimu oleh adim fid dibagh. Ini tutupan panci itulah di apa, di kuali nang masak tah, mandidih kala. Nah, kaya itu jar jua tuh modelnya tuh mangaluar. Fala yantafi'u bihi abadan, itu kada jadi manfaat apa-apa. Jadi hati manolak tadi lamun mata dijanakakan haja, aku jar manjanakan mata tapi kada senang hati, tatap jangan jua. Tetap ditahani jua. Aku jar bujur manjanaki tapi kada senang. Nang bagus itu jangan dijanaki. Karena kada ada manfaatnya kayaknya. Nang hati kada senang tadi. Habis itulah itu nang haram tadi tuh kisahnya. Bila manjanaki nang haram, bila sengaja jar Imam Ghazali, kenapa? Itu ngarannya dzanbun kabirun, dosa besar. Malahan karena masih tersisa, membekas di hati tapikirakan. Nah, kemudian wa in kana mubahan. Nah, lamun misalnya pang nang dijanaki tadi nang mubah, artinya badosa kada, bapahala kada. Kan urang manjanaki Quran bapahala. Urang manjanaki Baitullah bapahala. Urang manjanaki kuitan dengan kasih sayang bapahala. Ada ini kada mubah, arti mubah itu dijanaki kada manjadi pahala atau ditinggalkan kada badosa. Seandainya dijanakinya pun tetap kada badosa. Itu mubah ngarannya tah. Lamun pang misalnya inya matanya tadi dijanakakannya lawan nang mubah-mubah, farubbama jar sidin kadang-kadang. Nah, malahan ini kan yang kadang-kadang lagi, kebanyakan sudah itu akan yasytaghilu qalbuhu bihi, akan menyibukkan hatinya memikirakan nang waktu dijanakinya tadi, nang dijanakinya tadi. Ingatlah, kira-kira napa yo? Manjanaki motor urang. Maka ngarannya napa? Pajero ah. Mubah kada manjanaki kita? Mubah. Badosa kada, bapahala kada. Samantara motor saurang, motor murah. Handak manukar duitnya kadada. Napa habar kaina? Hati tapikirakan aja nah. Kaya apa ya mamikirakan supaya motorku ni dijual, kaina payu dijual itu, kaina manambahi supaya kawa nukar nang itu pulang nah. Napa habar ngarannya? Tapikirakan aja sampai kaguring-guring tamimpi. Padahal mubah kala, mubah. Banyak ai lagi tuh. Misalnya kabibinian, misalnya malihat, oh, baju urang tuh ya larang pada di hiku. Dinya 3 juta, saurang nang sajuta haja, tapikirakan pulang kan ada. Kaya apa supaya kawa manukar nang kaya itu jua pulang? Duitnya kadada. Atau misalnya ada duitnya jua, di mana mancari? Kan tapikirakan jua pulang kala. Itu nang mubah. Apalagi wahini kakawanan di medsos macam-macam, mana ada pakaiannya, ada kendaraannya, macam-macam. Nang paampihannya kaina bajajalanan di Shopee, ada pang aplikasinya. Berapa di Shopee, ujar hon. Itu haja nang diutak-atik satangah harian. Ada kah nang tamurah, itu pulang waktu dipicik pulang kaina. Berapa ongkirnya? Kada jadi pulang. Kaya itu haja tuh. Padahal ini sesuatu nang mubah tadi tah. Nang jaka tidak tuh lah dasar wala tamuddanna ainaika jua ila ma matta'na bihi. Jangan jua jar dijanakakan. Walaupun nang mubah tadi tuh. Kan badosa kada. Ampihannya napa, inya manyibuk-nyibukkan pikiran kita, nang akhirnya napa, pikiran kita, hati kita tadi kada konsentrasi mamikirakan Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Nang padahal hati kita ini tugasnya mamikirakan Allah Ta'ala, tapi diisi lawan nang lain. Ayo kita masing-masing hanya koreksi masing-masing diri nih. Kaya apa lawan hati kita nih udah. Hibak kah lawan Allah Ta'ala, kosong kah? Rancak kah maingatakan Tuhan, jarang kah? Nang tugas sebenarnya tuh itu tuh. Nang jar Allah Ta'ala, apa kata-katanya tuh, inna sama'i gitu ah, wal ardi, langitku, bumiku, kada kawa mambuat aku, jar Allah Ta'ala. Nang kawa mambuat aku tuh cuman hati hambaku nang beriman. Jadi nang sabanarnya hati kita nih luas banar. Maka hati itulah modelnya tuh kaya sabuting haja jua arahnya, bilanya ka situ maarah ka dunia misalnya tah, Allah Ta'ala tapalingi. Bila menghadap Allah Ta'ala, mengarah Allah Ta'ala, ini kada bajihad pang lah maksudnya tah, artinya mun bila tapikirakan Allah Ta'ala, dunia tabalakangi. Makanya kan kisahnya tuh kan kata kala ada di dalam Quran, innahu lakum aduwwum mubin. Siapa nang musuh tadi, lakum aduwwum mubin tuh, musuh nang nyata tuh adalah syaitan. Fattakhiduhu aduwwa. Nang bila sudah disampaikan Allah Ta'ala di surah Yasin tadi nang ngaran syaitan itu musuh nang nyata, jadikanlah syaitan itu sebenar-benar musuh kita. Urang-urang sufi itu jar kaitu mamahamnya, ini syaitan musuh kita, adapun Allah Ta'ala ini adalah fattakhiduhu habiba. Allah itu menjadi kekasih, adapun syaitan menjadi musuh. Kami jarnya sibuk menghadap kekasih tapi mamalingi musuh. Makanya kami kada kenal lawan musuh. Siapa nang ngaran syaitan itu kada pinandu kami jarnya. Karena sibuk menghadap Allah Ta'ala haja. Nang itu pang bilanya menghadap Allah Ta'ala haja, syaitan kada tahirani. Makanya inya tuh baucap, kami kada kenal lawan setan tuh karena sibuk menghadap Allah Ta'ala aja. Nah, itu pang hati itu sabuting aja arahnya. Bila mamikirakan ini kita nih lah, kaina ini tabelakangnya itu misalnya konsentrasi sumbayang kada taparhatiakan nang di belakang-belakang, nang di higa-higa. Mun kita tuh masih takonsentrasiakan, tapikirakan nang di higa-higa atau nang di belakang atau nang di hadapan kita atau di atas di bawah kita, itu berarti kada fokus lawan Allah Ta'ala. Di higa aku nih anu, nah itu berarti kada fokus seperti itu. Nabi Muhammad pang jar. Nabi Muhammad itu kan biasa di dalam hadis lah. Nabi itu waktu sembahyang sidin santai dahulu tah, santai dahulu tah. Nah, setelah itu jar waktu di tangah-tangah sembahyang Nabi mendengar suara kakanakan manangis. Nabi itu jar mendengar kakanakan manangis itu sidin mencapati sembahyangnya supaya capat salam, capat tuntung, anak tadi dibisai oleh umanya. Jadi pertanyaannya tuh Nabi itu jar berarti mun tapikirakan kakanakan berarti kada memikirakan Allah Ta'ala, kada kaya itu lamun Nabi lain am. Nah, lawan Nabi lain. Nabi memikirakan Allah tetap, tapi taparhatiakan jua lawan makhluknya. Makanya kata-katanya jar Habib Malin apa? Basyaran la kal basyar. Manusia pang Nabi itu cuman kada kaya kita. Balain, kita nih bila tapikirakan nah ini, nah ini tabalang itu pang. Farubbama yashtaghilu qalbuka bihi faja'akal wasawisu wal khawatiru bisababihi. Maka datanglah kaina akan engkau al wasawis. Nah, was-was. Kita sumbahyang tu lah kada tapikiran Allah Ta'ala, mengganang nang dilihat waktu sebelum sumbahyang tadi. Napa nang dilihat? Nang mubah tadi tah. Itu was-was ngarannya. Kada nang was-was nang beberapa kali usalli kada. Muridnya siapa dah? Muridnya Ibnu Athaillah Sakandari kalau dah. Dilihatakan sidin. Murid nih, pina was-was banar jar sidin. Nah, baca ini jar sidin. Subhanal malikil khallaq al-fa'al. Nah, kalau bacanya tuh. Iyasya yudhibukum wa ya'ti bi khairin jadid. Jadi nang ngaran was-was tadi kada nang usalli beberapa kali kada, nang hati kada memikirakan Allah Ta'ala was-was dah. Atau jar ulama nang lain apa? Bila hati kada ingat lawan nikmat Allah Ta'ala was-was kita. Banyaknya Allah Ta'ala memberi nikmat lawan kita tapi kada kaganangan sabuting-buting. Makanya sadih tarus, taungut tarus. Coba pikirakan, coba susun kisahnya nikmat pang berapa banyaknya, sing banyakan, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Lamun kita hakun menghitungi nikmat Allah Ta'ala, kada kawa manyambati lagi. Pian mun mamikirakan hakun bapikir utak nih lah kita nih. Sabigi nasi nang di piring tah. Jadi pikirakan. Nang di piring berapa bigi nasinya? Banyak banar jar. Sabigi haja nah pikirakan. Itu dari apa? Daripada apa asalnya nah? Daripada baras. Baras itu asalnya di pabrik. Digumba, dibasuh kalau sebelumnya. Berapa buting nikmat Allah Ta'ala kita pakai. Contohnya aja kita memakai api sabuting itu handak maulah baras supaya jadi nasi tah. Kemudian karena di situ pulang karena ada banyunya pulang sebelumnya dibasuh pulang. Ya kalo mun kita ke belakang pang lagi jar misalnya itu asalnya daripada banih. Banih ini nang asalnya parlu tanah, tanah pulang parlu banyu, parlu hujan, parlu panas. Siapa ada pulang nang menumbuhakan? Itu Allah Ta'ala barataan. Nah, jadi mun sabigi nikmat haja berapa buting susunan nikmat yang lainnya. Jadi jar ulama tah kata-katanya, aku nih handak basyukur muntung nih. Katia mambawa baucap syukur nih, yaitu mamarlukan lidah jua nang cagar mangucap alhamdulillah. Sabuting syukur tuh kada mau tatutupi kita. Ayo, kita hadir di sini nah. Hati nih kaganangan, oh ini pertolongan Allah Ta'ala, kawa menuntut ilmu, masalah hati pulang. Handak mengucap alhamdulillah parlu bibir kada? Parlu. Parlu lidah kada? Parlu. Parlu kawa baucap bagarak bibir lidah kada? Parlu. Berarti sabuting pulang pian mengucap alhamdulillah, berarti sabuting nikmat nang kada tatahuri pulang. Bibir, lidah, kalimat alhamdulillah, lawan kawa kita mengucapakan. Sakali baucap alhamdulillah, tatap tahutang jua. Kaytu. Makanya jar protokol biasa rajin. Nah, artinya ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya, artinya nang membalas cuman Allah Ta'ala aja. Jar artinya kada kawa membalas kita. Kaya apapun kita bahimatnya baibadah. Nah, jangankan nang kaya itu jar lah. Hak laki tu lawan bini. Maksudnya bini harus menunaikan hak lawan laki. Seandainya jar laki itu bisian kunat kuring nanah mulai kepala sampai ke batis dijilat oleh bini sampai habis jadi nanah tadi tah, itu kada bakalan tertunaikan haknya terhadap suaminya. Jadi nang penting dahulu kaya itu haja dah. Jar Allah Ta'ala telah, lamun ikam tahu nang kaya itu kisahnya, artinya mun kada kawa bersyukur jua hinggan kada mau tatutupi, ingatakan ha nang memberi nikmat ni baratan aku, jar Allah Ta'ala, selesai sudah. Nah, jadi mun kita tulah ingat nikmat ni dari Allah Ta'ala, udah syukur banar itu. Syukur di hati ngarannya. Tinggal lagi lisan alhamdulillah, awak dibawa baibadah lagi tah. Nah, jadi jangan sampai pertama tadi nang ngaran nikmat di mata kita tadi jangan sampai dibawa manjaniki nang diharamakan Allah Ta'ala atau menggunakan untuk nang diharamkan Allah Ta'ala. Contohnya semalam napa jar ulun, manjanakakan mata ka rumah urang, urang dalam rumah tu dijanaki sudah, artinya urangnya masih di luar tapi mata sudah ke dalam main, itu haram sudah itu. Atau maulu-ulu kakawanan lawan mata kita siritan, itu haram jua. Ya Allah main di soal mata nah, nah, nah. Atau kaya itu kana, kena nah, mawaran urang tuh. Lihatlah. Nah. Nah, jar tangan nah. Mun di kitab Imam Ghazali nang Ihya tuh luar biasa. Ya tadi mata ini luar biasa nikmatnya. Sabigi mata aja tuh berapa buting susunannya pulang. Apa fungsinya nang hirang, nang coklat nih, nang putih nih nah. Luar biasa itu udah. Makanya urang bahari itu ada nang dibutakan Allah Ta'ala matanya, matanya tuh dibutakan Allah. Jadi mun handak bajajanak lain kada kawa, inya manjanaki kada. Bilanya membuka Quran malihat inya. Nah, anehnya tak. Bilanya manutup Quran, sadaqallahul azim, buta pulang. Kada melihat sama sekali pulang. Bilanya membuka pulang esoknya, bismillah, melihat pulang, jar urang, maka dasar nyarak melihat itu. Bebaya manutup, buta pulang. Nah, sampai kisahnya ada hatib di situ. Hatib itulah kalau bahasa Arabnya tuh definisinya tuh ma sumi'a sautuhu wala yubsaru. Nah, betul. Jasaduhu itu lah. Artinya urangnya kada kawa dilihat tapi suaranya ada. Itu hatib kan bahasa baharinya tuh. Kalau bahasa ini apa ya? Telepon. Nah, telepon tuh suaranya ada, urangnya kada kelihatan. Lamun video call pang jar, nah itu kelihatan urangnya ngarannya. Lain hatib. Kan jadi urang bahari itu ada mendengar nang kaya itu tuh, kita wahini kaya itu pang, sudah ada bayangannya kaya itu pang. Artinya nang kaya telepon itu pang, nang kaya model kaya kiriman voice tuh ada kalau nang suara aja tah. Biasanya kalau kita bilanya kulir mangatik di WA tah, cicik gegencong nang model kaya mikrofon tuh nah kena timbul kena suara kita aja baucap kita babanyak situ bisa. Aku jar kulir mangatik jar atau kada bisa mangatik. Lapah mangatik picik gegencang tuh nah. Baucap kita tarakam takirim kawan mambuka pahamnya. Sakada paham lagi nang bisi WA nih. Ih, pina kada paham. Hanyar tahu aku jar han. Kaya baurari sebenarnya. Kada lapah mangatik. Mangatik luput tarus. Faja'akal wasawisu wal khawatiru. Timbul kena was-was dan khatar-khatar. Khatar itulah bursiah-bursiah. Bursiah anu lah, bursiah anu. Angka itu teh. Rahatan sumbayang bursiah hilang sandal gitu. Napang mambawa ka masjid tuh sandal nang bagus banar. Bursiah hilang, bursiah hilang, hilang jua eh. Hilang sandal pang kaya apa? Kada kawa mambulik, kada kawa mambawa bulik sandal urang nang tatinggal, kada kawa, tahu lo pikihnya tah. Kita nih membawa sandal, sandal napa ngarannya? Sandal Nippon, han, sandal yang rancak tahu hurufnya Nippon. Maka sama habalangnya pulang, biru pada biru, tapi tahanyar di saurang pang. Di urang taburuk. Atau sabaliknya kaya itu aja, di urang tahanyar, saurang taburuk. Makanya pinandu kalo nih, santakan saurang pang. Oh, tadi di saurang buruk, di urang hanyar. Napa di urang tahurup nang tahanyar? Berarti tahurup tak? Itu mun fikihnya kada boleh membawa sandal nang di situ, kada boleh. Walau kita yakin, kita yakini bahwa inya nang membawa tadi, urang nang membawa sandal kita atau inya nang patinggal sandalnya nih, tetap kada boleh. Walau kita ba-CCTV, kita ulang ya pang jar. Siapa nang membawa urangnya tuh jua tetap kada boleh. Nah, jadi mun bulik ka rumah napa itu? Pada kada basandal lagi. Tapi ada jar satu caranya napa supaya apa, nang sandal nang tatinggal tadi boleh kita manfaatakan apa? Itu dijual aja. Sandalnya tadi dijual. Artinya jangan dipakai sandal itu. Tukar sandal basah pulang. Nah, itu caranya, hilahnya tah. Itu hilah ngarannya. Cuman kebiasaannya kalau bila orang mahurupi ingin seorang nang buruknya dijual gin kada payu. Jadi ada bahasa Arab tuh lah, ada hamun, ada hazan. Ada hamun, ada hazan. Itu ada istilah bahasa pang itu. Jadi kalau hazan tuh biasa dipakai lawan kata-kata orang dapat musibah, sedih, sudah dapat musibah hanyar sedih. Itu ngarannya hazan. Ada nang ngarannya pulang hamun. Hamun itu belum lagi dapat musibah sudah sedih. Ini kita bisi barang sapida motor hanyar. Pangan sapida nang balis nang baaki tah. Nyaman barcuntanannya itu lah kaya itu ah. Diangkat urang ngarannya. Bursiah hilang, bursiah hilang, ini belum hilang lagi. Kaya sandal tadi, bursiah hilang, bursiah belum hilang lagi. Sudah di situ ada galaunya, kada nyamannya, itu ngarannya hamun tah. Atau keluarga kita salamat jua kah anakku ni nah. Atau keluarga aku ni nah, itu belum terjadi apa-apa. Itu ngarannya hamun. Makanya bagus tuh bila tuntung sembahyang nah, ya kalau manyapu muha tadi itu supaya dihilangkan daripada hazan wal ham. Termasuk khawatir itu kan aja khawatir nang datang di hati, bisababihi, dengan sebabnya memikirakan daripada nang mubah-mubah tadi. Wala'allaka, dan barangkali engkau itu la tasilu ilaihi, engkau tidak bisa mencapai barang nang mubah tadi. Kita bakahandak di hati tah, kan tapikirakan tadi. Kada tercapai jua. Handak nukar ini, handak dapat ini, kada tercapai jua. Fatabqi masygulal qalbi, maka engkau tersisalah di dalam hati engkau itu napa? Masygulal qalbi. Nah, tapikirakan haja malam-malam. Ya belum dapat barangnya. Duitnya kada mayu. Ada duitnya, barangnya kada ada lagi. Menunggu samingguan, saminggu nang bapikir haja tah. Padahal mubah. Akibat napa nah? Mata tadi tah. Malihat ka sini handak ini, HP ini pulang handak pulang HP nah ini, barangnya kada ada, menunggu jar samingguan, tapikirakan HP itu pulang. Samingguan tapikirakan haja. Itu pang wahini zaman dunia wahini tuh lah. Hanyar kaluar barang itu, kaluar pulang akan di pikiran orang pulang supaya nah hanyarnya kaya apa pulang. Kada sampat satahun kada sampai. Tapi di motor kaya itu jua, sapida motor ini tah. Untung barang ini kaluar merek ini, ada pulang nah hanyar. Saurang pulang katinggalan zaman. Ya jar ulun nih, mun mamikiran tu kada bahabisan ai. Baik asal bajalan haja, kawa tulak ka rumah, ka masigit, ka sakulahan, salasai. Pajak gin mati. Jadi tangkap polisi tu jurung aja lagi, jangan. Baplat kada lagi jua kadang, Pak. Jalan raya jarang jua kaya itu. Handak manukar duitnya jua kada ada. Nang iyanya napa nah? Nang iyanya fungsi. Bukan gengsi. Nah, itu kalo. Jar siapa semalam? Ustadz Guru Fahrudin nah. Jambi. Tiga kali sambilan, tiga kali tiga, sambilan jar lah. Apa tuh? Nang penting penampilan jar. Itu mun tanpa penampilan tuh lain tuh gengsi ngarannya. HP tuh sampai 30 juta, sabigi 30 juta. Kawa sapida motor sabuah lah. Mun nang buruk dua buah tuh kan. Mining haja paling 15 juta tuh harganya. Cuman nang kamera tiga itu nah, kamera tiga tuh nang gengsinya. Ya, jar buhannya, ya guru ai jar, bilanya kamera tiga tuh larang. Pokoknya itulah jar ulun, jar. Jar ulun di ulun tuh jar ulun kamera tuh ampat. Berapa? 2 juta ada. Mun itu nang belasan juta nah itu. Fatabqi masygulal qalbi munqati'an 'anil khairi. Han, jadi mun hati tu lah mamikirakan itu haja, manjanaki itu haja di hati, kena mambuka-buka nang kaya itu tah, mambuka nang mubah-mubah nang kahandak barang kita ada mau sampai tadi tuh, itu akan munqati'an 'anil khairi. Kita kada kawa baibadat lagi, baca Quran kada kawa lagi, baca dalail salawat kada kawa lagi, kajadian mamikirakan nang handak barang tadi haja. Kan sibuk pulang hati, awak pulang kada kawa barang baibadat. Wa in kunta lam tara dzalika. Nah, ini titik koma tadi tuh lah. Munqati'an 'anil khairi koma. Wa in kunta lam tara dzalika, lamun engkau pang jar sidin kada malihat nang itu tadi, nang mubah-mubah tadi, kada dijanaki. Kunta mustarihan 'an dzalika kullihi. Engkau akan tenang, mustarihan tu tenang, 'an dzalika kullih, mamikirakan kada, nang dicapai kadada, inya kada malihat. Apalagi pangapinginan tadi dah. Malihat di urang kapingin. Jar Ustadz Abdus Samad, malihat bini urang titik liur jar. Malihat bini saurang titik banyu mata jar kata Allah. Nang kada malihat pang kaya apa? Tanang banar. Nah, jadi nang diam di hutanan-hutanan kada bapikir apa-apa, asal baruku haja. Asal makan baruku, nah iya udah. Nang dilihatnya kadada jua. Ada kita nang balihat nih, nang kapingin ini, kapingin itu, handak ini, handak itu. Kada tuntung haja tah. Ada pulang nang dipikirakannya. Ini contoh-contoh kakanakan-kakanakan tah. HP hanyar haja, handak baganti pulang. Napa-napa kurangnya. Wa fi hadzal ma'na, dan pada makna ini jar sidin, dzukira, disebutkan, anna Isa, bahwasanya Isa salawatullahi alaihi, Nabi Isa baucap, disebutkan daripada Nabi Isa bahwasanya bersabda, berkata, "Iyyakum wan nadrata," takuti oleh kamu, wan nadrata, beserta memandang. Itu waw ma'iyah kisahnya. Fa innaha tazra'u fil qalbi asy-syahwata. Karena ketika memandang itu akan menumbuhkan di dalam hati syahwat, kapingin. Syahwat tuh kapingin ngarannya, kahandak. Nah, itu ngarannya syahwat lah. Jadi syahwat tuh jangan dikira lawan nafsu aja hubungannya, kada. Nafsu syahwat ya kada. Syahwat sampai menuntut ilmu pun ada. Urang di pesantren lah, misalnya satu ngaran pesantrennya tuh. Hanyar misalnya kalas sanawiyah, belum tuntung aliyah lagi. Aku handak pindah ka situ pulang. Napa? Urang rami ka situan. Itu syahwat kan itu. Ada urang tuh ka rumah bapandir lawan ulun, antu jar guru jar nasihatiakan pang misalnya handak banar ka situ nah. Di sini belum tuntung lagi. Jar ulun karena bila datang ka rumah ulun nasihati. Insya Allah jar ulun kalau tentang sakulahan ulun insya Allah paham haja tuh. Masalah baubat kada mangerti am. Jadi ulun tuh gin biasa aja dahulu lah, ulun tuh biasa dahulu tah jar ulun parasa ulun nih. Asa kada bisa aja lagi nang kaya ini nah. Pindah pang kaina ka sakulahan situ pulang supaya dapat ilmu alat nahu sorop nih. Tapi kada jadi samalam, kaya apa kisahnya maka kada jadi tuh. Kakawanan pindah ka situan, tapi kada nang tuntungnya pang pian. Jadi kaya itulah sifatnya bila sudah kita masuk di sini tuntungakan bujur-bujur dahulu. Bila sudah tuntung hanyar ka sini pulang. Itu berkat lah. Apalagi bila berkat tuh timbul kaina waktu inya batamat, bakhatam itu nah. Ada khatam kitab, ada kaina ambil musalsal ijazah lawan guru-guruan di situ kan. Itu berkatnya di situ. Asal tuntung, jangan kaina di sini satumat, di sini satumat, sini satumat, kaya itu jua pang kita, urangnya kaya itu jua. Insya Allah tuh kaya itu tah, mun kita pengalaman kita tuh kaya itu tah. Tuntungakan satu dahulu. Itu ngarannya syahwat. Syahwat handak banar alim. Kalau urang nang syahwatnya, nang urang tentang ma'rifatullah, urang-urang nang handak banar kanal lawan Allah Ta'ala, itu ngarannya ada syahwatul wusul. Handak banar ma'rifat lawan Allah Ta'ala. Jadi sini rasa kada puas, balum aku nak ka situ pulang mangaji nah. Nang mangaji hakikat haja tah. Oh, jika sini pulang pampihnya takaji lawan urang nang kada basumbayangan lagi. Iya tuh dah. Kan banyak banar nang kaya itu tah. Maka bagus banar awalnya tuh. Ih, lawan guru Sekumpul cinta banar. Babaya ka situ mangaji, kada payu lagi. Guru-guruan dihinaakan kena. Nyata paguruan saurang kada tatahu lagi muha. Nyata katulahannya nang kaya itu udah. Ulun jar ulun biasa aja dilubain urang nang kaya itu tuh, jar ulun kada, ulun nang sakumpul aja cukup aja dah. Sidin bapakaian rapi parhatiakan. Dibawa nang kada babaju, harat nang bapakaian nang babaju kah? Nah itu pang kada sabar maamalakan tarikat ini, kada sabar handak marifat, balih pulang mari anu tarikatnya pulang. Sabuting haja kada hampai. Ada guru kita sakumpul tu kada, barataan tarikat diamalan sidin, barataan wasilah sampai kepada Allah Ta'ala. Mun kada sampai aja pang lagi jar, sabar ai dahulu. Sampai mati pang, itu pang rajaki kita udah kada barajaki. Nya nang manyampaikan tu Allah lah, kita ni sakadar maamalakan apa nang ditugasakan, misalnya maamalakan tarikat Samaniyah, amalakan, masalah sampai kada sampai itu urusan Allah. Nang penting saurang sudah berusaha. Jangan dikira di sini nang iyanya kada, guru kita ni memadahkan mun kada di dunia ni lah, di kubur kena ada tangan itu. Ayo Nabi Muhammad mapa di kubur kita? Nang jar panalakinan, "Wa ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in." Mun ditanya malaikat nang dua, Munkar dan Nakir tu kena siapa laki-laki ini, hadzal rajul. Hadzal rajul mun urang balajar ilmu alat, laki-laki itu kada jauh pada urang nang mati dalam kubur tu kada. Ini nah siapa nah? Ini artinya ini tu jauh dekat kah? Jakanya itu kan jauh. Hadza alladzi bu'itsa fikum, nang diutus lawan kalian seluruhnya, rahmatan lil alamin kala, wa fil khalqi ajma'in. Mun kita jawab, kita pinandu, huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah nabi kita Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Abdul Qadir Jilani, sidin Nabi Muhammad itu karena dalam kubur malajari kita tentang Allah Ta'ala, marifat dalam kubur kan. Nah, jadi di dunia ini kada paham, kada kenal lagi, di kubur ada kesempatan. Bila di kubur kada ada jua, hari kiamat dapat. Jadi kada mesti di dunia kada, tapi karena ada sebagian atau kebanyakan kan itu nang diberi Allah Ta'ala di dunia dapat sudah. Itu wali-wali Allah Ta'ala. Nang kada ni pang jar, kada rajaki kita berarti. Nang kena cari-cari, cari-cari guru karena syahwat usul tadi tuh. Batamuan lawan guru nang kada bersyariat lagi. Puasa kada lagi, sembahyang kada lagi, bahaji kada lagi, mahawai ha pulang dihurang. Mapa sembahyang manggaganali luang burit. Nya napang burit bisa baganal lah. Hah? Ada nang baganal burit ah, mantap malitam. Nang tuha-tuha nang sembahyang malihat burit pian am. Baluang tu ganal lah. Ayo tahi kaluarnya kaya apa? Kaya itu ti pang udah. Paling kaya pipa nang satangah in tu kaluarnya lah. Tahi tu mun sawat ganal banar badarahan burit. Bahasanya pang kalau tu lah model sindiran kaytu nah. Cuman kada kaytu. Kita ni kaya apapun keadaan lah. Marifat kah kada marifat Allah tatap disuruh sujud kita aja dah. Adalah Tuhan mensyaratakan harus marifat hanyar sujud, kada ada. Setiap urang balik berakal tu sudah diberati lawan taklif tadi. Berarti sudah sembahyang. Kanal kah, kada kah, nang penting sujud dah lah. Ya memang pang kaytu, lagi 7 tahun tu memang harus dikanalakan dahulu. Makanya lagi kakanakan itu, kakanakan harus diperkenalkan siapa nang memberi duit, Allah, kaytu aja langsung, jangan abah lagi. Jadi langsung lawan Allah Ta'ala haja sambat. Siapa nang memberi makanan, Allah, kaytu aja udah. Jadinya terbiasa udah. Ingat. Urang puasaan diwarahakan pulang napa? Nya bulan aja nang puasa jar, kada urangnya, ha? Bulan puasa, kaytu lah. Berarti bulannya aja nang puasa, urangnya kada. Iya tuh. Ayo, mun mati tahu tuh. Mun mati marasa kan tuh. Nang mana nang bujur, mana nang salah. Urang tuh sebenarnya lah semakin marifat Allah, Allah Ta'ala, makin kuat baibadat sebenarnya kaytu. Kada nang makin bakulir, bahilang, bahabis tuh kada. Nya tahu rami kah lawan Allah Ta'ala tah. Nabi Muhammad tuh kaya apa lawan Allah Ta'ala? Sampai bangkak batis karamian lawan Allah Ta'ala. Nya karena bujur pang. Itu syahwat kan kita. Kaina akan fa innaha tazra'u fil qalbi syahwata, timbul syahwat, keinginan-keinginan di hati wayah. Kenapa sebabnya? Karena manjanaki tadi. Jadi nang dasar bujur lah, nang dasar bujur tuh jakanya ada guru pambimbing kita nih, guru spesialis. Kita nih jakanya itu memang guru pambimbing spesialis kita, maitihi kita haja. Bila salah kita tagur sidin. Jaka itu memang kaya itu. Jadi kita batingkah balaku ini apa ujar guru, bisian duit gasan apa guru? Jar guru, gasan nukar tanah kuburan gasan bubuhan kam. Ada bisi duit pulang kan gasan apa guru? Gasan bulah musala. Ada pulang bisi duit gasan apa guru? Gasan bulah rumah. Kan batur kalo tu guru Bangil tu, jan guru Sungkumpul kaya itu. Aku di sini bisi duit gasan apa guru? Gasan kuburan dahulu. Rumah badudi. Aku jar guru Nurdin, ulun tu saruan lah ka muharanya, sapupu mama teh. Handak bailang anak sabanarnya tu, sakalinya maka sidin mambukai, udah ai. Kada sangaja aja teh. Aku jar sidin di wadah urang, baulah rumah ganal langgar buruk. Memang salah guru ai jar ulun kata sampai tadi. Karena mun sajarah Nabi Muhammad itu masjid dahulu hanyar rumahnya Rasulullah. Ada rumah bisi Rasulullah, ada bisi rumah, kada ada lah. Asa kada ada rumah. Nah, ada bini Nabi, ada rumah, bini Nabi ada rumah. Siti Khadijah ada rumah. Napa nah nang parlu partama sama sakali dibangun Rasulullah ketika hijrah mulai Makkah Madinah, masjid nang bangaran Quba. Itu ta. Jadi nang dipikirakan Nabi berarti napa? Masjid. Nah. Jadi alhamdulillah nang utak kita nih, hati kita nih, nang memperhatikan masjid. Apa supaya masjid berkembang kaya apa? Kada sakadar fasilitas haja, urangnya pulang. Makmur itu kada bukannya bangunan kada, tapi urang nang pergi ke masjid tu makmur, artinya memakmurakan. Jadi kita nang tulakan ke masjid mengisi itu adalah urang nang memakmurkan masjid. Wa kafa biha li sahibiha fitnatan. Cukuplah dengannya, dengan timbul syahwat gara-gara memandang tadi, bagi pemiliknya, bagi orangnya, timbul fitnah, cukup haja dah. Fitnah. Fitnah lain nang mendawa tu lain lah. Artinya fitnah dunia. Ya sibuk hati tadi memikirakan dunia haja gara-gara mata kada dijaga. Mamandang walau tadi nang harus-harus haja. Tapi jar ulama tadi napa? Nah, itu bacaan dari guru Sungkumpul aja telah kita misalnya, nya kaya itu pang memang pang hati kita nih bilanya malihat nang bagus kapingin handak kan tah. Coba-coba pang, coba jar. Ini nang manjurungi nah kata bacaannya tah. Itu jar waktu malihat kita nang dikahandaki itu, japai, misal kaya sapida motor tadi tu pang, japai pang di urang tadi, manjapai boleh kala, boleh banar. Saja mancuntan nah. Japai pang barang urang napa kata-katanya, labbaik innal aisha aisyul akhirah. Itu jar bacanya. Itu mun handak bacanya di dalam kitab Al-Adzkar Nawawi nang sudah kita tuntung membaca bibinian tuh. Itu jar bacanya, labbaik innal aisha aisyul akhirah. Kadanya lawas ah dikabulakan Allah Taala baisiannya tuh. Ayo, handak napa dipikirakan kita? Sajan bini urang ada japai. Kada boleh am. Mun rumah urang dijapai, ayo ah kita. Tapi hati-hati kalau urang jar maling kena. Itu nang mambari itu urang nang harat-harat lah, nang handak tahu itu. Kita buka aja kada apa-apa jua kita. Cuman jangan diganang. Bisa aja Tuhan makanya waktu tepat waktunya kena dibari Allah Taala. Innal aisha aisyul akhirah. Labbaik asalnya tah. Innal aisha aisyul akhirah. Nang kabanyakan urang wahini nang di medsos-medsos tah. Anu jar malihat ini asa kapingin salawati dulu jar. Kada kaitu. Kada lawan salawat Nabi malajari di kitab Bukhari lawan kita tu kada. Bila malihat sesuatu nang ajaib, nang maajaibakan hati kita, kada lawan salawat tapi lawan bacaan tadi, labbaik innal aisha aisyul akhirah. Nah, banyak salah kaprah wayah ini. Dibacanya salawat. Berarti bersalawat kada karena Nabi Muhammad berarti, karena malihat dunia tadi. Ya maksudnya kaya itu pang. Ini bandingan salawat kaya apa? Harat salawat. Kaya itu maksudnya. Tapi sebenarnya kita tuh kada karena Nabi bersalawatnya, malihat dunia itu haja berarti. Su'ul adab itu. Kalau bisa dikatakan su'ul adab, su'ul adab itu. Jangan itu atau jangan. Bacanya ada spesial Nabi melajarakan pula. Labbaik innal aisha aisyul akhirah. Maka bilanya dasar rajaki kita dapat am. Dasar rajaki kita. Ingatlah bacanya. Labbaik innal aisha aisyul akhirah. Ada aja hadis Bukhari, cuma kada ingat ulun nomor berapa hadisnya itu ada tuh. Sahih hadisnya ada. Jadi kita nih bapakaian, kada baguru pang nya kaya apa kah bapakaian. Dulu ini bulang, ini bulang, bulang tuha nih nah. Nah, kainnya kaytu. Nah, tuha ini. Makanya nah, barang tuha ini. Ulun jua handak maambil berkat saja malam ini. Ini ampunnya urang Palembang asalnya tuh. Buruk nih, buruk. Mun apuahnya pang luar biasa. Ada tiga buting. Buruk barangnya, buruk. Kayapa orang-orang Palembang, apa habar? Nang ziarah kubra di Palembang tuh. Habaib, habaib tuh. Insya Allah ini kalau kada salah pakaian habaib nih, nang tuha di Palembang bahari jar. Ya, jalan ambil berkat. Ampun ipar, ampun ipar. Tiga buting, itu tiga buting tak di rumah tak. Kain Baitullah ada jua tah. Apa kajul kaca cangkalan maninggali ulun nang kaya itu tah. Nang dahulu ada kalo nang di bawah guru kapur tuh ada jua nang kaya itu tadi dahulu. Ditinggal di rumah tolos banar, ulun bulikakan. Asa kada taucap lawan urang nang kisah-kisah nang anu kaya itu tuh bajual jar. Apa harganya miliaran ya, Pak? Nang samalam dijuali Habib Ahmad ya ada lah samalam. Berapa sama 5 juta ada jual misalnya. Makanya nang gambar nang panjang itu. Wa qala Dhunnuni al-Misri itulah, Dhunnun al-Misri. Ni'ma hajibu syahawati ghaddul absari. Ni'ma sapaling baik hajibu syahawat, nang mendinding syahwat kita supaya jangan bermain inya, supaya jangan kamasana kamari, itu adalah ghaddul absar, memejamkan mata. Nah, itu sudah. Jadi bilanya mata tapajam, syahwat kada main, kada kemana-mana inya. Apa nang dilihatnya? Siapa dahulu ya? Nah, kita ingatlah di TV dahulu talah berapa tahunan lalu lah. Film Mahabharata nang perang Baratayuda, katuju malihat. Mulai pamulaan sampai tuntung. Mulai Pandawa lagi halus sampai ganal, sampai bakalai, sampai tamat. Siapa ngarannya umanya Duryudana atau siapa ngarannya, ingatlah? Hah? Siapa, Pak? Adingnya Sangkuni itu siapa? Ah, ada ingatlah. Jadi kalau batutup kala, hah? Siapa Pandu tahu? Nang laki Pandu ngarannya. Lain Pandu nang tiang tuh lain tuh. Drupadi nya apa? Ulun kaganangan itu nang isa manutup mata nih. Oh, julun kayak ini kah? Ini lain agama. Agamanya Buddha itu anu kah? Hindu kah itu? Hah? Hindu apa Buddha kah itu? Hindu lah. Karena laki ini buta, jadi pokoknya aku handak babuta jua, tutup mata tadi nah. Mulai kawin sampai bisi anak berapa? 100 lah. Bun Kurawa tuh teh. Jadi jarnya Drupadi napa, aku ni bisi kesaktian mataku ni nah, karena kada kuperlihatakan lawan apapun di dunia. Itu nya kesimpulannya tah. Jakanya Duryudana tuh kisahnya membuka pakaian sabarataan, itu taguh barataan kada kawa dimati oleh bubuhan Pandawa kisahnya. Gara-garanya membuka mata aja kan itu kisah tuh gitu. Jadi dasar bujur tah mun urang tuh kawa manahani mata dasar sakti. Ya Superman jua. Dasar lah, dasar ka sini pang saktinya, maksudnya kita kada besaktian nang kaluaran tuh kada. Di sini saktinya nah. Nah, handak buktiakan saminggu buktiakan dahulu mulai malam Rabu ini nah, malam Rabu ini pulang batamuan. Nang dilihat tuh apa-apa kena dalam mimpi. Apalagi sampai 40 hari manahani mata tah. Maka mata tuh nang iyanya. Urang khalwat tuh 40 hari paling lawas. Timbul lah. Maka bila tuntung 40 harinya nyakak. Apa ngarannya tuh istiqamah ya. Tugul di situ tah, ampainya haja tah. Keadaan kita nih umur 40 jar. Keadaan kita nih umur 40 tuh handak finalnya kan. Handak sugih-sugih, handak susah-susah. Cuman parsoalan kada jua pang. Ada nang mengucapakan kata bubuhan kabariat-kabariat nih. Jadi 40 jar kaya ini haja, nah kaya itu haja tuh aja, nah itu kada jua kaya itu. Kada musti jua pang paras ulun tuh. Itu kada mutlak ja. Banyak haja nang kada. Nang kada kaya itu tuh. Walaqad ahsanal qailu, dan sungguh bagus banar. Bagus banar jar sidin al-qailu, urang nang maucapakan ini syair lah. Syair, bentuk syair. Wa anta idza arsalta tarfaka raida liqalbika yauman atba'atkal manadhiru. Ra'aital ladzi la kullahu anta qadirun alaihi wa la an ba'dihi anta sabiru. Apa artinya? Wa anta, dan engkau tah, idza arsalta tarfaka raida, bila melepaskan, arsaltu melepaskan, tarfaka, pandangan mata engkau, raida, dapat petunjuk, melihat sesuatu, apakah nang haram kah nang mubah kah, liqalbika, itu akan kena petunjuk bagi hati engkau, yauman, pada suatu hari, nang atba'atkal manadhiru, akan mauyuhkan akan engkau apa nang dilihat. Ayo, awak ni lapah gara-gara napa? Ada bakas nang dilihat. Supaya barang ni dapat dicapai kaya apa? Lapah awak. Gara-gara napa? Gara-gara arsalta tarfaka. Gara-gara manjanakakan pandangan kita. Urang bahari bahuma. Handak napa? Bahimat bahuma. Oh, lapah kada awak? Lapah. Ulihan kena dua kuyan. Nah, iya tu dapat tak? Gara-gara napa? Ada nang dituju. Urang dahulu. Asalnya napa? Asalnya mata melihat. Ra'aital ladzi la kullahu anta qadirun. Asalnya kaya itulah kasusunannya nih lah. Ra'aital ladzi, ra'aita. Alladzi anta la qadiru, kata susunannya langsung itulah. Jadinya ngaran syair ini dihurup-hurupakan supaya timbangannya tuh sesuai lawan baharnya. Nya kaya itu pang sifatnya bila syair tuh ditimbang, ada bahar. Itu ngarannya ilmu arud, ilmu qawafi. Kalau Darussalam tuh satu ulia hanya belajar. Nya syair itu bahasa Arab nang pertama, kemudian karena timbangannya ada bahar ngarannya. Kalau misal Burdah tuh ngarannya bahar basit. Nang maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Itu baharnya bahar basit. Apa isi bahar basit? Mustaf'ilunnya anam kali. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun gitu. Nah, itu mun urang belajar paham tak? Jadi titik, apa, baris-barisnya itu mengandung apa, tergantung lawan timbangan tadi. Bilanya mati, mati. Mus, mau, nah, maula, mustab. Nah, itu mun belajar bahar tak ada. Cuman kita kada usah belajar bahar, kada apa-apa aja. Nya kada wajib jua. Dan kita kada panyair jua. Suara sadang-sadang aja. Dan urang nang ahlinya, inya belajar bisa manimbang, baulah syair bisa. Malaguakan pulang bisa. Lagunya langkar pulang. Guru tu lah, guru tu ahlinya tuh, Guru Sekumpul tuh. Mana manimbang syair bisa, bahasa Arab bisa, suaranya langkar pulang. Banyak urang manuruti. Tandanya ikhlas itu urang mamakai tarus sepanjang masa. Apanya haja tuh bila ikhlas. Ada urang Pamangkih baulah buku, dicatatnya waktu sakulah di Pamangkih, rahatan di pondok lah. Kadada apa, waktu ada luang nang kada bahapa, catat amalan ini, bacanya ini, amalan ini, fadilatnya ini, bacanya ini. Nah, ya berjudul Risalah Amaliyah tah. Nah, ya ada kita nih, ada gitu di masjid kita nih. Ada putih sampulnya tah, ngarannya Risalah Amaliyah. Urangnya masih hidup tah. Siapa, Kusyairi siapa tah. Nah, jar ulun itu pasti urang tuh waktu manulis tuh ikhlas. Kada ada niat handak minta dikenal, kada handak minta apa-apa, kada ada, angka itu pang urang ikhlas. Gawian urang dipakai. Buku urang tapakai itu, mah tapakai banar itu. Di saku-saku ulama ada haja itu. Apa handak sembahyang hajat ada bacaannya. Handak ini ada teman. Sama lawan pengarang Iqra, bah ya lah. Pengarang Iqra, Iqra 1 sampai Iqra 6, jilid 1 sampai jilid 6. Itu ikhlas tuh marganya. Urang Yogya kalau tah. Kuburnya biasa, nang mamakai Iqra sing banyakan. Bilang hampir seluruh Indonesia tah. Walaupun wahini macam-macam metode-metodenya, ada qiraati, tilawati, apa-apa nang itu. Tapi nang pinanya tah nang dipakai urang banyak ya Iqra. Insya Allah itu urangnya ikhlas mangarang tuh. Apalagi urang bahari lah, anu, urang bahari itu mangarang kitab itu kada nang bila tuntung langsung dikeluarkan, kada. Istikharah dahulu tuh. Apalagi di pesantren itu nang paling banyak jadi rujukan oleh urang-urang pesantren kitab fikih misalnya seperti I'anatut Talibin, kitab Fathul Qarib. Itu ikhlas urang mangarang itu. Imam Ghazali ini nah, berapa buting sidin mangarang kitab dipakai urang, berapa buting, nang masyhur banar Ihya. Ada kita bibinian kada rencana ya kalau Kamis depan nih, Kamis nang beberapa hari akan datang nih, itu kayak syarah daripada nang kita tuntung membaca sudah, syarah kada, terjemah daripada Hidayatus Salikin. Nah, terjemah daripada Bidayatul Hidayah. Disyarah, diterjemahkan oleh sidin ke bahasa Indonesia ngarannya Hidayatus Salikin. Siapa kanain? Sama tak? Nang di kita baca nang salah sebelum ini kitabnya tah. Ra'aital ladzi la kullahu anta qadiru, engkau melihat nang engkau seluruhnya itu tidak melihat, tidak sanggup. Maksudnya ikam tuh jar sidin ra'aita melihat kullahu, apa-apa dilihat macam-macam dijanaki. Nang padahal alladzi anta la qadiru, engkau kada sanggup handak manunaikan bebarataan. Malihat banyak nang dilihat, adalah nang tercapai. Paling berapa buting? Nah, tuntung nang tercapai, nang kada tercapai pang tapikirakan. Alaihi wala an ba'dihi anta sabiru. Alaihi sabarataan kada kawa, wala an ba'dihi anta sabiru. Nah, sebenarnya kayak itulah susunannya pulang nih. Alaihi an ba'dihi anta la sabiru. Artinya nang sabarataan tu kada tercapai. Sebagiannya pun mun kada tercapai napa? Sudah anta la sabiru, kada bakalan sabar. Kada tahan. Jadi kesimpulan apa? Jangan dibawa balilihat walau nang mubah tadi karena handak ini, handak itu pulang kena. Nang penting fungsi itulah, bukan gengsi. Habis kisah dah. Faidan, maka kalau begitu sidin, mahma bila mana kunta ghadan lil basar, apabila engkau sudah menutup mata, hafizan lil aini, nah, menutup pandangan dahulu. Hafizan lil aini, menjaga mata. La tanzura atau la tanzuru ila ma la yanika, itu tahuruf nun lawan tanya lah, harusnya nun tadudi, ta badahulu. La tanzuru ila ma la yanika. Engkau tidak memperhatikan, tidak memandang kepada sesuatu nang kadada manfaatnya bagi engkau, wala yahummuka, dan tidak menyedihkan bagi engkau. Kunta naqiyas sadri, berarti engkau sudah bersih hati. Naqiyas sadri. Nyaman hati berarti, tenang tak? Nang dilihat kadada. Farighal qalbi. Nah, ya kalo, hati napa? Lapang. Kada hibak lawan pikiran handak itu macam kada. Bulan puasa tah, mata kalo bajajanak, ya nang nukar ini pang, nukar itu pang, nukar ini pang pulang, hibak kena lamari es, tamakan kada, memberiakan sayang, putingnya di bako banar ya di lemari es. Mustarihan an kasirin minal waswasi, dan jar sidin pulang mustarihan, akan tenanglah daripada kebanyakan waswas. Waswas itu ya nang hibak hati kada memikirkan Allah Ta'ala, memikirkan nang dilihat itu aja. Saliman nafsi, salamat pulang nafsu diri. Anil afati, daripada bahaya-bahaya. Nya kajadian mengajar itu pampihnya awak berbahaya. Luka kah kena, patah kah, celaka kah. Mutazayidan fil khairati, bertambah-tambahlah di dalam kebaikan. Kawa bayang baamal lah, baamal kawa. Inya farighul qalbi. Farighul qalbi. Karena kan awak kita ini sibuk gara-gara hati sibuk ja memikirakan. Ini kita mun baibadah tuh lah mahadang waktu luang kada kawa, nya samakin sibuk, samakin sibuk. Atau nang kadua, umur mati, umur habis. Fatanabbah li hadhihin nuqtatil jami'ati, maka jar sidin, sadarlah bagi nasihat ini nang sudah mengumpul nasihatnya. Wallahu azza wa jalla, dan Allah azza wa jalla, al-muwaffiqu, nang memberi taufik. Muwaffiq lah. Kada nang muwafiq kada. Tapi ini bujur nang kaya ini sebenarnya tuh. Nang dikehendaki nang kata-kata kebiasaan akhir orang-orang NU, wallahul muwafiq. Nah, itu belum tepat. Nang bujurnya wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, ya gitu. Al-muwaffiqu, nang memberi taufik, bimannihi wa karamihi, dengan karunia-Nya dan kemurahan-Nya. Jadi kita tadi tahu kisahnya. Bila manjanakakan nang haram, kaini akibatnya. Bila manjanakakan nang mubah, kaini risikonya. Tapi kita mun kada bantuan Allah Ta'ala kada kawa jua. Jadi tahu alasan, karenanya, sebabnya, cuman kita tetap meminta lawan Allah Ta'ala supaya mendapat taufiknya dari Allah Ta'ala. Kawa mamakai, kawa maamalakan. Nah, jadi sampai kisahnya orang-orang bahari tuh handak maksiat hati gin kada kapingin. Hati tuh handak mamikiran maksiat kada ada. Jauh gitu. Kalau kita gawi. Nah, itu ngarannya sudah ngarannya nafsu mutmainnah. Nafsunya mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Surga. Orang sudah nafsu mutmainnah itu kadada kapingin lagi maksiat, kaganangan gin kada. Itu mutmainnah sudah. Nah, adapun kita-kita ini asal jangan nafsu ammarah aja tah. Ammarah bisu ngarannya. Ammarah itu bukan sarik kada, ammarah itu hinggan handak maksiatnya ammarah. Ammarah mamarintah artinya ammarah itu. Bisu dengan berbuat kejahatan. Itu ammarah bisu. Nah, paling kada tahu salah itu barang, itu ngarannya nafsu lawwamah. Nah, mudahan ditingkatakan Tuhan kena. Ngarannya nafsu mutmainnah. Tenang am sudah. Hanyar bulik, hanyar mati. Yang kalau itu bacaan orang panalkinan tuh, bila manutup talqin, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-Fatihah, jangan. Padahal mun urang paham, talqin itu di akhir-akhir talqin itu tun doa sudah. Doa di akhir talqin tuh. Cuman kita kada mengerti bahasa Arab. Jadi terpaksa Al-Fatihah pulang. Padahal kada perlu lagi, di akhir tuh sudah ada doanya sebenarnya. Kaya orang makhutbah tah. Mun orang paham bahasa Arab, oh di sini doa sudah, angkat tangan, kada nang Allahummaghfir, kada itu lagi. Sebelumnya tuh sudah doa kadang. Allahumma aslihir ra'iyya wa ra'iyah, jar misalnya tuh. Sudah doa tuh. Tapi kita ini kebanyakan bila sudah mendengar Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, hanyar mangkat tangan. Asa kada esi, kada itu. Padahal lain pada itu doa jua. Cuman asal mangarti bilanya Allahumma ya tuh. Allahumma ya tuh, doa tuh. Nah, kemudian akan datang kata وأما التحديد فقوله تعالى. Jadi ini dua sudah nang dibahas lah. Ada tanbih samalam ya Allah, ada ta'dib, ada tanbih. Sudah nang dua. Nah, tinggal satu lagi ngarannya tahdid. Ini mananakutani, mengancam. Jadi dari ayat nang pada tadi tah, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Itu ada tahdidnya pulang di situ kan. Insya Allah akan datang tah. Jadi apa nang kita dengari, apa nang kita pelajari, dan ulun pribadi jua mudahan kawa maamalakan kita jua. Saminggu pulang kaina baamalakan pulang. Ini masalah mata nih, balum kaina masalah udun talinga pulang. Talinga pulang. Tuntung, mata, talinga nang dijaga, nang lima jar Imam Ghazali tah. Nang pertama mata, kemudian kaina nang kedua talinga. Itu nang diurus kita masing-masing haja dah. Jadi sibuk lawan urusan masing-masing. Kada kawa maurusi urang lain, kada kawa. Kada kobar. Saurang haja banyak kunat. Nah, jadi kunat saurang haja diwarasi dahulu. Sampai mati kan, maurusi kunat saurang haja dah. Kada kobar lagi maurusi kunat urang. Masing-masing bisi kunat kita. Masing-masing bisi aib kesalahan. Nah, jadi nang untung itu siapa? Ujar Nabi, nang لمن بصره بعيوب نفسه. Urang nang diperlihatkan Allah Ta'ala kunatnya diri sendirinya. Padahal masing-masing bakunat, cuma nya kada malihat nang ini, malihat di urang haja. Nah, ada nang lalu kena mata malihat, bapandir pulang kena. Kan gara-gara mata kada? Mata itu. Saurang di pinggir jalan kita malihat ada nang lalu, dipandir nang lalu, ada pulang nang lalu, dipandir pulang. Nah, itu ngarannya urang kalihatan banar kunat. Saurang kada, padahal saurang bisi jua. Malah banyak pada di urang kadang. Tapi untung tah bilanya sibuk lawan aibnya masing-masing. Kada kaganangan lawan aib urang lain. طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ulun jar ulun malam besok pengajian tiap malam Kamis tah. Cuman rencana ulun tampulu ada kiswah di rumah ulun. Nang hadir handak ulun japaiakan jar ulun, handak bagambar ka situ. Ada kiswah tah. Nang mana datang disilahkan bagambar manjapai.